te perlok menta kecanmien hadian mangala de wan don kam shatai shapo mauring keneng te kat bang adang yelente kumnei jai kat bang adang yelente te ngalalap kendit ngayu liak nang ning khmat jonga em kajaka ka bai tanat badu keteta ani kebala kering ya kamen sim jonga ngantang supitan ka khmar jing iskun jing itanat kepala palate ya kata kecekar ngan kwa re bangan supet bitang dak khmat la jong te ngarong akwa men pen ilang ipisia en kata kecaka kepala kering hadu kata mo tele mentangin ya pet kanai ken kade kata kecaka kepala kering ya ki khmat jonga hadu kata ngampat cusyam jingim jonga kum kane kecaka jing itanat hadu kat naiste a valley of purple flowers. Wow, so beautiful, so elegant, just looking like a wow. Ab syamangan penailang ipisia kene kecaka kaba itanat hadu kat nei ste kham hacan te hadu kham shati shani yang romo dot nisia cacento ani ngampat julap kecing itanat hadu kat nei baik saya lalongkum ke paradise deh. Wow. I just can't stop saying wow because this is so beautiful. Kanai te la di shay kata ka garden of love. La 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 la. Wow. Thaba sok sngai tamba kat nei kecing itanat te ra thaba ro lele re. Ngamla syuban batai ya kanai kecaka kecing itanat kepala syaba palat hadu kata dia mentah ngan pus ngan cendol nak syua ha kanai kecaka.